Zisankho za chaka chino mosiyana ndi zisankho zimene takhala tili nazo mzaka za m'mbuyomu. Chisankho ichi anthu ambiri akhala akukondwera, ndipo pokutha pa chisankho ichi tikhonza kuona gulu la anthu likumangidwa. Tonse tinachitira umboni mu nthawi imene Tonse Alliance inalowa mboma mosogozedwa ndi Lazarus Chakwera, mmene Norman Chisale anazunzidwira. Iyeyo anali m'manja mwa apolisi day in day out. Iyeyo zimafika pajapo kuti kutulusidwa ku polisi kungotuluka pa khomo la polisi kufika pa khonde asanaponde masitepe apolisi ndi kutulukanso ndi warrant ndi kumumanga, mpakana zinafika Norman Chisale kuyankhula mawu akuti inenso ndine munthu ndimamva kuwawa. Awa anali mawu amene anthu ochuluka anagwidwa nawo mtima, komabe apolisi si abale athu. Apolisi anamupanga zinthu zopsa Norman Chisale. Apolisi anali kumumanga kumuyendesa mu zinthu zosiyanasiyana Norman Chisale mpaka kufika pamene iyeyo anatuluka pa belo, komatu ndi chikole cha ndalama zambirimbiri. Funso linalira kuti ndalama ankazitenga kuti. Tonse tikukumbukira bwino za CCAP Church imene anamanga kumudzi kwawo. Tikukumbukira bwino za Costa imene anagulira azimayi kumudzi kwawo, za Costa imene anapereka ku mpingo umene iyeyo anamanga. Tonsefe tikukumbukira bwino mu nthawi imene iyeyo atamangidwa abusa ochuluka imene ankampempherera kuti Norman Chisale akhale mu moyo wabwino, mmoyo wathanzi, azatuluke ali wamphamvu. Owayo zidatha zisankho zimene zija, Norman Chisale si munthu ngati mmene tikumudziwira muja. Tikhala tikufotokoza za idzi. Tiyeni tikhale limodzi. Ndine Sam Mavita. Norman Chisale ndi munthu amene ntchito ya usilikali anayiyamba kale ali wachichepere. Iyeyo analipo mu nthawi yakamuzo, wagwira nawo ntchito acheya. Iyeyo wayenda limodzi ndi Bingu wa Muthalika mu nthawi ya Joyce Banda, anali msilikali iyeyo, ndipo iyeyo anali personal bodyguard wa Peter Muthalika kwa nthawi yayitali. Ndipo kufikira mu nthawi imene DPP inatuluka mboma, boma limene linalipo la Lazarus Chakwera linali likumupezera zifukwa zambirimbiri kuti limumange, pomuganizira kuti iyeyo ankagwirisa ntchito nambala ya chinsisi ya misonkho kwa ulere ya mtsogoleri wa dziko, koma mu dzina lake ankayitanisa katundu wa ndalama za nkhaninkhani pa boda osalipira msonkho wina uliwonse, komanso kuphatikiza apo Amalawi Congress Party mophatikizana ndi ulamuliro wa Tonse anayeserapo m'mbuyomu kumusegulira mulandu wina umene ankafuna kupha mzimayi wina mwangozi. Chimene chinachitika ndi chakuti iyeyo mu nthawi imene anali pa ntchito ankathamangisa munthu, ndipo iyeyo anaomba mfuti. Koma mfuti ija kunapezekano kuti chipolopolo chinakaomba mzimayi wina amene sizinkamukhuza zothamangizana ndi anthuzi. Apolisi anamusegulira mulandu mu nthawi imene DPP inatuluka mboma. Izi zinachitika ngakhale kuti amene anali olakwiridwa mu nkhaniyi analankhula kuti ineyo Norman Chisale ndilibe nawo mulandu wina uliwonse, ndinavomereza kuti inali ngozi. Koma apolisi anapanga zija zawo za upolisi. Zitatha zonse zomangana Norman Chisale atakhalapo mfulu kwa nthawi yochepa, anabwera ku ndale sopano. Mukudziwa bwino kuti wandale kuti amumange wandale nzake zimavutirako pang'ono kuyerekeza ndi mmene zimakhalirapo kuti amange munthu amene amangokhala close ndi munthu wa ndale. Ndipo Norman Chisale anakhala pafupi ndi president, anayamba kuoneka muma press briefing a DPP amene ankachitikira ku Page House. Iyeyo ankakhala nawo pa tebulo imodzi. Sanalinso munthu amene ankayima kumbuyo kwa president kapena mwina ndi kumayang'anisisa kumalo kuti ali motani, koma anali mmodzi mwa anthu amene ankayankhulapo zochitika zimene zinkachitika, kuyankhula zinthu zimene zikumukhuza iye. Ndipo pang'ono ndi pang'ono anayamba kumera mizo mu chipani cha DPP. Anthu ambiri ankayankhula kuti Peter Muthalika ndi munthu amene akungwirisidwa ntchito limodzi ndi Norman Chisale. Anthu ambiri ankayankhula kuti Norman Chisale anali mmodzi mwa anthu amene ankayendesa dziko la Malawi mu nthawi imene Peter Muthalika ankalamulira. Palibe umboni pa zinthu
za izi, koma chimodzi chimene tingakuwuzeni pano ndi chinthu chakuti anthu ambiri ankayankhula kuti Gertrude Mutharika ndi amene amachita influence Peter Mutharika kuti amutenge Norman Chisale akhale very close. Mukukumbukira ino mmene amedia anabweresera nkhani yokhuzana ndi Norman Chisale kuti Norman Chisale ndi wakuntcheu, mkazi wake Gertrude Mutharika ndi wakuntcheu, Jane Ansah ndi wakuntcheu. Anthu amalankhula kuti zikhonza kutheka kuti Gertrude Mutharika ndi amene amachita influence Peter Mutharika kuti asankhe Norman Chisale, like kuti akhale very close Norman Chisale chifukwa kuti ndi homie wake. Komanso kuphatikizapo Chisale ndi amene anamenya nkhondo kuti running mate wa DPP akhale ochokera ku ntcheu. Tonse tikukumbukiranso bwino mmene achimulirenji anali ochokera ku ntcheu. Sizinapite patali chifukwa chakuti uyu amene ndi Gangata anachita debunk theory yakuti Jane Ansah ndi wakuntcheu. Iye anayankhula kuti Jane Ansah ndi mchewa weniweni ndipo iyeyu ndi mchewa ndithu, magazi ake ndi achewa enieni, motero kuti iyeyo Gangata anali akunyadira kuti ndi zinthu zakuti Gangata ndi mchewa, Jane Ansah ndi mchewa, ndipo iwowa ndi achewa amene mu history ya Malawi abweramo ndithu chifukwa ndi amene agonjetsa ulamuliro wa mchewa nzawo amene ndi Lazarus Makikathe Chakwera. Panopa ndi chinthu chofunikira kwambiri kudziwa kuti mmene walowa ndale uyu amene anali bodyguard wa Mutharikayo, mmene walowa ndale wawina uyu MP amene iyi posachedwa apa akakhala ali ku parliament, iyeyo akhonza kukapasidwa unduna wina wake. Ndi chachidziwikire kuti iyeyo akhonza kukhala mwina nduna ya zachitetezo kapena nduna ina yake ya zinthu zimene iyeyo akudzidziwa bwino. Nawo akazakhala ndi mphamvu zochuluka chotero, anthu onse amene ankamanga aja, anthu onse amene anali busy kumuzuza akakhala ku polisi, apolisi amene anali busy kumumanga azayang'anizana nawo ndi diso lotani. Tikhonza kuyankhula chilungamo pano kuti iyeyo sikuti anangosankha ndala kuti alowe ndale, sikuti iyeyo zinali zangozi kuti alowe ndale, koma zinali zinthu zimene iyeyo anazichita kakireti bwino koopsa kuti if you can't beat them, join them. Iyeyi walowa ndale ndi cholinga chakuti akhale nawo mu gulu limodzi la anthu amphamvu amene kuposera kale amene analili m'mbuyomu. Inde tikudziwa bwino kuti Norman Chisale ndi mmodzi mwa anthu amene anali kuteteza president wa dziko. Tinapangapo video mbuyo mwino kuti iyeyo analephera kuchitidwa kidnap ndi anyamata amene anthu ambiri ankakhulupirira kuti anali a MCP. Iyeyo yekha amene anagonjetsa nsundwe yonse imene inayika roadblock. Takhala tikupangapo mavideo mbuyomo okhuzana ndi Norman Chisale, mphamvu zake kuchuluka kwake is about to multiply times 1000. Koma nkhani ndi yakuti iyeyo akazapasidwa unduna wina wake paja mukwidziwa ino DPP mukumudziwa Arthur Peter Mutharika akafuna kupereka maudindo samaganizira kuti Amalawi muganiza kuti chani. Iyeyi amangopereka udindo kwa munthu amene akumukhulupirira kuti ntchitoyo ayigwira bwino, kwa munthu amene akumukhulupirira kuti ntchitoyo ayichita zinthu zakupya motengera ndi iyeyo mmene akufunira. Koma funso ndikumati aja apolisi amene ankamumanga, aja apolisi amene ankakhala busy mwamuchita harass, aja amene ankatuma apolisi kuti apite akamumange Norman Chisale zitha modani. Congratulations to Norman Chisale. Like personally ndikufunani zabwino zonse. Mwagwira ntchito yotamandika kwambiri yoteteza ufulu wa democracy. Koma chimodzi chimene tingakupempheni mukalowa kuti mwina mwake akupasani unduna wina wake, musagwiritse ntchito molakwika, gwirisani ntchito kutumikira Amalawi komanso kutumikira Mulungu ngati mmene mwakhalira mukuchitira mbuyomu. Dzina langa ndine Sam Mavita. Tionane mu video yosatira.